Bwtwi rokno ma sao. Ang bukhuk hamya buji jago. Ang khe maisima bo muchung ya hai se. Ahin cho dara na? Mai bo tongmaya ang khe. Ma sao abdi rokno nukha. Agini a phai bwla sa. Nwng o chuak nungma bai. Abo ba khorsa sibde. Sari khe je o jaga bo jaga. Je mai chai ma chaya tei se nok sring. Sring. Thapa hor chungya khe nok sring ya khe tamo na. Ancha. Iti rok babuni to chini chaya. Right, right, right. Yang khe tangnai, kintu sui hai khe tangnai. Ang loge loge tlang bini pra, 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 tiki khai bo, oro kamu sibo. Ancha. Sa jaga bo tungya. Ancha. Samung nai. Ancha. Acha. Rang khibi pano, unuti nani jaga nung thangdi. Abo thangya. Abo ta. Amasa. Tabuk. Yokha. Yokha do dara. Dara. Ke kaham kwrwng khe. Sogwi de. Sogwi sita do. Do, no ko ham, do to kosto mai kata. Thik ase dara, kaham bai. Hambai, hambai. Ha? Are, samne, samne. Ha? Kosto wngkhe bo. Kosto. Belai khe kosto wngkha hera. Ang kono. Ha? Vlogger, vlogger. Oi, kwtara hambai do. Thik ase.